Pagpangaro, pagpasaylo. Pag-ampo, pangarong pasaylo. Pag-ampo. Hinulsol ka. Sidngon nimo na hadton una nga panahon, an burubata ka pa, medyo waray ka panahon pa mag-alagad ha aton Ginoo, pero kon tagaan ka yana hin panahon. Sugad ba hiton nga mga pag-ampo ba? Ay, base han amon nabati kan Sister Evelyn, an una, wawalihan ka unta nira, pero busy ka man siguro. So, yana. Tibaksi pa man an lawas. Yana, kahit adlaw-adlaw na. Kay, adlaw na yana an pawali. Oh, yeah, balik na, di ba, Rinan, no? Di, kuan. Ano yan, Brother Rinan? Walihan. Adlaw, kay panawan. Kanan, ani ka man la permanente dinhi. Oh. So, may-ada na permanente panahon. Thank you, Lord. Bangin tuyo iton aton Ginoo kay para ka gud makapamati an pulong aton Ginoo. Maupay. Bangin siguro kon waray ka masugad ini imo kabutang, ti, pagsiring namon, makadto kami magwali ka, bangin ka sumiring na, busy la, busy pa man ako. Oh, di ba? Adto. Oh, yana, diri na. Diri na. Salamat sa Ginoo. Oh, salamat ha aton Ginoo. Amen. Maupay gud an Ginoo. So, may-ada mga katuyuan han aton Ginoo. Importante, pagkayana. Kay an ginkikita naton Ginoo, ti an aton man pagkayana. Kun ano kita yana. So, kun hadto, una nga mga panahon, medyo busy pa, pero yana diri na. So, ha pagkayana, inin kinabuhi nimo na nasalin naton, an kinabuhi naton, aton ini gamiton para alagaron naton an aton. Amen. So, amo ito, te. Lugad la anay, aton hisgutanan.